Guys, aku lagi ada di kebun. Aku barusan sampai ya. Ini tuh kebun adik aku. Ini kebun sawit, kalian lihat tuh. Ini tuh aku mau beli apa itu namanya? Mau beli sabun-sabun, cuman aku mampir ke kebunnya adik aku. Mau lihat aja sih. Ini aku liatin ya. Tuh aku sama ibu aku. Tuh dari sana. Tuh ada bubuknya dari sana ke sana. Ke sana itu. Buahnya mana ya? Oh itu buahnya, ada buahnya. Nah di bawah itu kali, jadi bapakku sering mancing ke sana guys. Tuh itu ada bubuk, ada saung. Tuh. Mana buahnya? Kok itu mati mak? Kembangnya. Hah? Lah itu ke atas itu? Lo batasnya di? Loh, iya tah. Kok bisa pada satu kebun ya? Harusnya kan ada batas sih. Itu mah nggak enak batas sih. Tuh. Oh, itu enak listrik loh. Itu kabel listrik. Itu kabel listrik atau apa ya? Bukan. Oh, itu pohon sawit. Walah nih saungnya. Oh, belakang sana itu sawah. Itu bawah sawah. Oh, itu kalinya tuh. Kelihatan nggak sih? Kalinya di sana. Tuh, oh, dia dari pohon yang besar ini. Nih batasnya. Aku pikir nyampe ke atas. Nyampe sana. Nih, bapak aku di ujung. Bapakku tadi udah sampai sih. Ini tuh sawitnya belum buah. Apa itu namanya kalau mau ini habis buah terus kayak ada apa sih ya istilahnya itu, dia bakal nggak buah dulu, nanti baru tumbuh bener-bener ini, bener-bener buahnya gitu. Ada yang udah buah juga tapi buahnya masih kecil. Habis disemprotin tadinya ini. Oh, belukar, tahu belukar nggak? Bersemak-semak, bersemak-semak. Tuh ada buahnya di atas itu. Tinggi sih guys, jadi aku nggak bisa liatin ke kalian. Tuh nyampe mana? Aku pikir tuh nyampe atas sana loh. Tuh, ada buahnya juga. Ternyata cuma nyampe pohonnya besar ini nih. Ini batasnya. Oh begitu. Tuh. Itu ibu aku di situ. Mulai panas, masuk ke sininya sih lumayan ya. Ya nggak jauh banget, cuman ya masuk. Aku pikir sih dalam kebun, dalam pinggir jalan, karena aku baru lihat kali ini, baru pertama ini loh. Aku lihat. Tuh, yang itu mungkin nanamnya lumayan lama tuh buahnya. Kelihatan nggak buahnya?
Oh, gatal-gatal. Nyampe mana, Mak? Misor. Oh, ini dia jalan ke sungai. Itu juga, Mak. Pohon 2, guys. Oh. Tuh di bawahnya kali. Aduh, cucuk. Tuh ada pohon bambu. Oh, mancing. Bapakku biasanya tuh mancing di situ loh. Wah, ada genjer. Kemarin ibuku nyariin genjer ke sini. Rupanya di bawah tuh ada genjer. Ini enggak buah, pada ini loh. Apa sih namanya? Oh, pada mati gitu loh. Buahnya lagi mati dulu karena nanti kalau udah mati semua baru dia buah. Tuh kan pada mati tuh. Oh, itu kalinya. Itu kalinya tuh. Itu tuh buah atau mati ya itu? Nggak nampak. Itu kalinya guys tuh. Nah, mancing di situ bapak aku biasanya. Dia kan bawa nasi tuh ya. Bawa nasi, jadi cari ikan terus dibakar kali. Terus dimakan deh di sini bawa nasi sama sambal gitu loh. Karena enak banget lah kalau makan di sini tuh. Kalau makan di kebun atau di sawah. Mau sama sambal doang, oh nikmat banget nggak sih? Bawahnya tuh sawah tapi udah pada panen gitu loh. Panas guys. Apalagi bapak aku ya. Tuh kalian lihat, nah udah panen sekali kemarin 4 kintal. 4 kintal itu 1 kilonya berapa ya? 1000 berapa gitu, 1400 ya kayaknya. Jadi berapa itu hitung, lumayan lah ya, lumayan lah. Jadi bunga-bunganya pada mati, itu kenapa ya? Aku udah lihat, ini cuma mampir. Tadi ada suara, ada kayak ikan loh. Itu suara apa? Kalian dengerin ya? Nah, hilang. Nah, suara apa ya guys? Kayak orang nangis. Nah, hilang lagi. Suara apa kira-kira? Nah, ada lagi. Di sana. Aneh. Apa samperin? Apa udah? Tuh. Kalian denger nggak? Itu tuh kebun, hutan. Atasnya pohon sawit juga. Tuh di sana suaranya. Nah, di sana suaranya.
udahlah ya, kita pulang yuk. Kapan dipupuk ya? Tuh, kita lihat pohon yang sebelah. Pohon apa ini namanya? Sawit yang sebelah. Tuh, dan sebelah itu pada buah tuh. Tuh buahnya banyak. Karena dia pohonnya masih kecil. Tuh. Nah, sebelah sana tuh yang atas-atas sana. Tuh, kelihatan. Dia pohonnya masih kecil, nah tuh nggak tinggi. Kalau ini kan tinggi nih. Nih, tinggi sana. Tuh. Ini banyak yang apa itu namanya, guys? Kembang gitu loh. Kalau kembang gitu kata bapakku dia nggak bakal jadi buah. Kalau kembang itu berarti dia kurang pupuk. Nah, ini sebelumnya itu bukan bapak ini yang iniin kebun. Jadi dia tuh kurang pupuk, bahkan nggak pernah dipupuk dari dulu gitu loh. Nih, ini kan kecil tuh, kecil banyak. Dan ini sebenarnya ya guys, dahulunya itu kebunnya nenek aku dari sini nyampe ujung ke sana tuh, ke sana tuh, pokoknya sawah semua dari sana punya nenek aku. Tapi ini diambil pokoknya masih banyak lagi lah, sebelah sana juga ada kebunnya banyak banget, tapi diambil sama anak-anaknya asli nggak kebagian guys. Jadi, dan ini bapakku mungkin yang punyanya ini akhirnya nggak lagi butuh duit kali, jadi di ini ke bapak aku. Ya orang gimana ya, orang dari dulunya diambil, jadi sekarang lah baru kelihatan. Jadi yang dia punya semua itu nggak ada, hilang semua. Malah anak yang aslinya itu pada punya guys. Kan ya, jadi kalau kita tuh kalau bukan milik kita itu nggak berhak gitu ya kita ambil. Jadi pasti aja suatu saat bakal kena efeknya gitulah ya. Karena dulu ini tuh kebunnya nenek aku asli atau ibunya bapak aku kandung gitu ya. Tapi kan udah nggak ada dulu, zaman dulu banget. Udah nggak ada ibu bapak aku. Terus diambillah kebun-kebunnya ini sama anak-anak angkatnya. Mana yang aslinya sendiri nggak kebagian. Gitu deh. Kita ke gubuk ya. Harusnya nyampe atas ya. Taunya cuma nyampe pohon yang besar ini.